На видео. Девчонок, ну а Диши?
Posene, posene. Енді ше, кімге арнайы тұсауды кестіртеміз? Я, негізі 4 кандидат болғанға бұл тұсау болсын. Мінекей, сіздерге тиісілі бауатыр. Осындай бүгін Нұралиев бауырымыздың өліміздің тұсауын кесіп, сіздерге ұқсасын, сіздің жолдарыңызды берсін дегендей, сіздерге ұқсасын. Ал, ондай болса, келіңіздер Нұралиевті жерге қойып. Фараби ағамыздың халық кейін музыкамызды қа, рахмет. Дәрхан, аған, рахмет. Әлі әмейін, айта қойыңыз. Мұндашты шамын қолмасын. Нұрәлі батырымыз үлкен азаматын көрсесін. Әмейін, айтығаныз кесін. Ал, бісміллә деп қалында кесе беріңіз. Бісміллә. Қадамы құтты болсын. Қаз-қаз балам, қаз балам. Тәй-тәй бас балам, тәй-тәй бас балам. Қадамыға гүл бітсін, нұр бітсін басқан жерге. Тамырың терең бәйтеректей жайылсын. Ал, бәрекелді мен әке қошам етіп қойсаңыздар болады, тұсауымыз кесілді. Ала қой, Нұраби. Әлі үйренбеген қой. Қайсы таласын. Парик барбара, парик барбара.
шулап тұрмын, ұлап тұрмын, әне, мәнекен, ай, дұрыс, баяғыр.